Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсуеи аурыс бызшәеи рырҵаҩцәа руалафахәы ашьҭыхразы рыбжьы арҭеит аиҳабыра реилатәараҿы. Акоммуналтә усбарҭақәа зегьы иҟалаз аԥсабаратә ԥхасҭа ҟьаԥ-ҟьаԥқәа раԥыхразы русура рыӷәӷәоуп. Аԥсныҟа иаараны иҟоу абылтәы ахә ахшәаауп, мышқәак рыҩныҵҟа абылтәы ҭирҭақәа зегь рыҟны ԥымкрада иҟалоит. Аҟәа иаартуп амобилтә еимадара «А-Мобаил» аофис ҿыц, атехнологиа ҿыцқәа рхархәараҿы аԥышәа змоу аспециалистцәа ацхыраара ҟарҵоит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба абыргцәа рфорум алахәылацәеи Евразиа иашьагәыҭоу ажәларқәа рбыргцәа рхеилак ахаҭарнакцәеи идикылеит. Ари аилазаара ианакәзаалакгьы ахықәкы нанагӡон. Ҳара ҳзы акраҵанакуеит аҭышәынтәаларатә ҟазшьа змоу ари аилазаара аиқәырхара, иҳәеит Бадра Гәынба. Дорогие друзья, уважаемые гости, я ещё раз хотел бы поприветствовать вас, поблагодарить вас за ту возможность, которую вы нам создали, проведение форума «Абхазский человеческий кодекс Апсуара в системе гуманизации современного мироустройства». Это действительно очень важная тематика в современных условиях жизнедеятельности наших народов, наших государств. Мы, конечно же, исходим из своих исторических ценностей, ценностей, во главе которых находится уважение к старшим. Именно институт Совета старейшин всегда на Кавказе играли ключевую роль для сохранения идентичности, сохранения в тех или иных непростых условиях. В этом смысле для нас очень важно сохранить институт Совета старейшин как основной инструмент созидания стабильности в обществе. Вы совершенно правильно и справедливо отметили, что именно эти ценности нам позволяют в современных, тяжёлых, непростых условиях сохраниться и выстраивать свои отношения, в том числе между народами. Мы придаём значение тому событию, которое прошло буквально у нас на днях, этому форуму. Обязательно ознакомимся с выводами форума. Для нас очень важно, что Всемирный конгресс старейшин принял решение, значит, включить в состав своих абхазских коллег. Это совершенно новый уровень взаимоотношений, это новый этап взаимоотношений, который мы обязательно будем поддерживать. Я рад тому, что в рамках этого форума в Абхазии побывали представители как народов России, так и представители стран, которые для нас являются близкими, представители стран, в которые в какое-то время мы жили вместе в одной стране. Также присоединились представители стран Европы. Это тоже уникальное, можно, событие. Мы должны сохранять эту теплоту взаимоотношений, взаимодействовать более плотно на сохранение мира, стабильности, национальной и религиозной терпимости. Вы правильно отметили, что Абхазия всегда отличалась именно этими качествами. Народы, проживающие на территории Абхазии, всегда жили в мире, в созидании, в благополучии. И мы этим, конечно же, дорожим. Предложения, которые прозвучали, мы их приняли. Слова благодарности за организацию излишни, потому как мы, уже более молодое поколение, должны чтить и уважать свои традиции. А когда говорим мы про традиции, в первую очередь это уважение к старшему. И в этом смысле мы понимаем свою роль и при этом понимаем свою ответственность. Ещё раз позвольте вас поприветствовать, поблагодарить за ту возможность, которую вы предоставили нам, с радушием встретить вас, и благодарность за решение, которое вы приняли о включении в Всемирный конгресс старейшин. Спасибо вам огромное. Аполлон Несторович, вам большое спасибо за то, что вы были одним из инициаторов организации этого форума. Здесь, как президент правильно отметил, этот институт необходим для того, чтобы сохранить наши традиции, наши обычаи, воспитание молодёжи. Вам всем большое спасибо. И здесь было правильно отмечено, что в единстве наша сила. Это совершенно верно. Ещё раз вам большое спасибо. Аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа руалафахәы иацҵоуп 6000 мааҭ, аурыс бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа 5000, аклассқәа рнапхгаҩцәа 1800 мааҭ. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи аалыҵқәа рыла реилахәахәҭразы аиҳабыра-бжьаратә еиқәшаҳаҭра нап аҵаҩхоит. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы изхәаԥшыз азҵаарақәа рацәоуп, урҭ рҵакы еиҳа инарҭбааны Алиас Корсаиа ианҵамҭаҿы. Аминистрцәа реилазаара аилатәара актәи азҵаара азкын аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа ироуа ауалафахәы ацҵара. Иазгәаҭатәуп шықәсқәак раԥхьа ари акатегориа иаҵанакуа арҵаҩцәа руалафахәы 1000 мааҭ шацырҵахьаз. Аҵара аминистр Хана Гәынба лажәахә аҟны иазгәалҭеит, ахатәы бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа рхыԥхьаӡара 760-ҩык рҟынӡа ишынаӡо. Аха ари асиа аҵара шықәса алагамҭазы аҽаԥсахыр алшоит. Аҵара аминистр ажәалагала ҟалҵеит арҵаҩцәа 5-5 нызқь мааҭ рзацҵазарц азы. Ари ақәҵара инақәыршәаны абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы аус зуа аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа руалафахәы иацҵан 1000 мааҭ. Аҵара аминистр ажәалагала ҟанаҵоит ишьақәырӷәӷәазарц ацҵа даҽа 5000 мааҭ ацҵаразы. Иааидкыланы иахьа ишәыдаҳгало ақәҵара инақәыршәаны аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа руалафахәы иацҵаны иҟалоит 6000 мааҭ аԥара есымзы. Абжьаратә ҵараиурҭақәа рахь иаҵанакуеит ашколқәа, аинтернатқәа, алицеи-интернатқәа. Зыӡбахә ҳәоу ақәҵара, ҳгәанала, адкыларала даара ацхыраара ҳауеит ашколқәа рахь арҵаҩцәа аҿарацәа радыԥхьаларазы, иара убас аԥсуа бызшәеи алитературеи амаҭәар аҳәынҭқарра аҟынтәи хазы ҷыдала адгылара шамоу ашьақәырӷәӷәаразы. Аԥыза-министр Владимир Делба иазгәеиҭеит ари азҵаара аӡбаразы абиуџьет алшарақәа шамоу, иҳәеит иара анагӡаразы хымԥадатәны ишиԥхьаӡо. Иара убасгьы аминистрцәа реилазаара аӡбамҭа инақәыршәаны 5-5 нызқь мааҭ рзацҵоуп аурыс бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа. Ари азҵаара аӡбара алыршахеит аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла анапхгареи реицәажәара ашьҭахь. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш иҟоу ашьаҿақәа арҵаҩы изанааҭ аспециалистцәа аҿарацәа шаднаԥхьало. 1800 мааҭ иара убасгьы руалафахәы иацҵоуп аклассқәа рнапхгаҩцәа. Только что мы с вами приняли решение по поддержке учителям абхазского языка и литературы, это источники нашей республики. В отношении рассматриваемого русского языка и литературы дополнительно Российской Федерации оказана финансовая помощь на эти цели и тоже будет применяться, значит, с 1 сентября текущего года, то есть с начала учебного года. Вот, применяются и тот, и тот механизм с учётом полного начисления ко всем почасовым ставкам учителей, соответственно, образовательных учреждений республики. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы иара убасгьы иахәаԥшит абылтәы џьармыкьа аамҭалатәи аусмҩаԥгатәқәа рҳәаақәҵара аҿҳәара нанҳәамза 31 2026 шықәсанӡа ацҵара. Устанавливаются предельные надбавки, которые определяют конечную стоимость при оптовой и розничной реализации нефтепродуктов, действующие на протяжении последних полутора лет. Также установлен механизм, который обязывает импортёров нефтепродуктов осуществлять в объёме 40% от ежемесячного ввоза нефтепродуктов реализацию другим участникам топливного рынка. Эти меры принимались ранее правительством с учётом складывающейся ситуации как на внутреннем рынке, так и под влиянием внешних факторов, которые обусловили принятие таких мер регулирования топливного рынка. В данной ситуации мы проработали это со всеми заинтересованными ведомствами, а также с участниками топливного рынка, обсудили те предложения, которые у них были, пришли к мнению, что данный механизм необходимо продлить ещё в связи с нестабильной ситуацией в целом на топливном рынке за рубежом. Абылтәы аганахьала ареспублика аҩныҵҟа аҵыхәтәантәи амшқәа рзы иҟоу аиԥҟьарақәа ахҟьоит абылтәы ареспубликахь аагара ауадаҩрақәа ахьацу. Иазгәаҭатәуп Аԥсныҟа абылтәы зегьы еихамҩала ишаарго. Аԥхынразы еиҳа аԥыжәара рыҭоит апассаџьыр мҩанызго адәыӷбақәа. Аԥсныҟа иаараны иҟоу абылтәы ахәахшәа ауп, мшқәак рыҩныҵҟа абылтәы ҭиирҭақәа зегьы рҟны ԥымкрада иҟалоит. Ари азҵаара ахылаԥшра ҷыда аҳҭоит, иҳәеит аԥыза-министр Владимир Делба. Информация, что топливо будет поставляться в том режиме, в котором и ранее достигнута договорённость. На самом деле, Беслан Цывович, совершенно правильно вы обращаете внимание, на некоторых автозаправочных станциях перебои с поставкой. Но вот это связано непосредственно с логистикой. И ещё лето, там всё топливо у нас доставляется железнодорожным транспортом, но, соответственно, приоритет в логистике тоже существует, где пассажирские поезда там, соответственно, перенаправляют пути. Видим, смотрим за этим, вот, и осуществляем контроль. Поэтому полагаем, что коллапса точно не будет, и мы его не допустим. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа иажәахә аҟны дазааҭгылеит 2024 шықәсазтәи ақыҭанхамҩаҿы иаразы аҳәынҭқарратә хықәкытә программа алҵшәақәа. Аминистр иазгәеиҭеит ԥшьышықәса ирылагӡаны аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи ақыҭанхамҩа ацхрааразы ишазоужьу 450 миллион мааҭ. Уи иабзоураны ареспублика аҩныҵҟа иаԥҵоуп 700 инарзынаԥшуа анхамҩа ҿыцқәа. Иара убасгьы ақыҭанхамҩа аԥара азоунажьуеит аҵиаақәа ирԥырхагоу ахәаҷамаҷа анзырҵәо ахәшәқәа раахәаразы. С 21-го года было выделено всего из бюджета 450 миллионов, то есть 3 года по 100 миллионов, и последний год, 24-й год, который отчёт сегодня мы представляем, 150 миллионов рублей. Ну, за это время мы можем так сказать однозначно, что этот проект, эта программа очень сильно влилась вот именно в крестьянскую среду, в сёлах. И на сегодняшний день не то что просто желающих, а люди, которые хотят заниматься сельским хозяйством на своих подсобных хозяйствах, в своих домах, вокруг себя, именно в сельской местности, намного преувеличивают те, которые возможности мы имеем. На сегодняшний день, вот говоря уже конкретно о 24-м годе, из 150 миллионов было освоено 147,9 миллионов. Аԥыза-министр Владимир Делба иҳәеит ари апрограмма алҵшәа бзиақәа шамоу, сынтәа ари аус 150 миллион мааҭ азоужьызҭгьы, ҽааны 250 миллион мааҭ азоужьхоит. Это очень хорошая инициатива, которую мы, несомненно, обязательно продолжим и в текущем году, и в последующие годы. И о чём сейчас сказал министр по налогам и сборам, что в Гагрском районе тоже реализуется проект уже 2 года о поддержке, значит, сельхозпроизводителей. Это очень хорошо, это на самом деле очень хорошо, и было бы неплохо, чтобы по возможности каждый район предусматривал у себя такие программы и как раз определял приоритеты по направлениям. Отчёт Беслан Цыбович нам представил. Мы детально его ещё перед подготовкой к заседанию изучали. И хотелось бы отметить, что, учитывая высокую заинтересованность, потребность, вовлечённость наших, значит, крестьян, наших граждан в реализацию этой программы, спрос постоянно растёт. Постоянно растёт, причём он там активно, в разы стал повышаться интерес к этой программе. И по предложению Министерства сельского хозяйства мы на 2026 год предусмотрим увеличение объёма финансирования на эту программу со 150 до 250 миллионов рублей. Тоже, на наш взгляд, это мера, которая позволит поддержать, ещё раз повторюсь, наших граждан, ну и, соответственно, получить ожидаемый результат. Аминистрцәа, иара убасгьы Аԥсны аҭоурыхтә-культуратә ҭынха ахьчаразы аусбарҭа аиҳабы Гарик Сангәлиа иажәахә иазыӡырҩит. Иаразкын Аҟәатәи «Абааш» захьӡу аҳәынҭқарратә ҭоурых-архитектуратә музеи ҳәарԥсарра аҭааҩцәа иахыршәаауа ахә ашьақәырӷәӷәара. Хәыда-ԥсада амузеи аҭааразы алшара рымоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи рветеранцәа, иара убасгьы Аԥсны атәылауаа зегьы. Егьырҭ рзы амузеи аҭаара 200 мааҭ иаԥсоуп. Сухумский заповедник получил новый статус, теперь он является государственным учреждением. Мы изменили устав, соответственно, повысились обязанности, отчётность и так далее. И, значит, требует изменения и в ценовой политике. Значит, в связи с этим мы изменили существующее положение в пользу граждан Республики Абхазия, значит, посещение бесплатное у нас. Лица, не являющиеся гражданами Республики Абхазия, но ветераны, инвалиды Отечественной войны 41-45 имеют право бесплатного посещения. Ветераны, инвалиды Отечественной войны 92-х, 93-х годов бесплатное посещение. Пусть они не являются гражданами Абхазии и, значит, не живут в Абхазии, мы, значит, позволяем не только посетить, принимать участие во всех там мероприятиях, которые они проводят, в том числе и поглазеть на археологов, на реставраторов и так далее. Значит, тут вот небольшая загвоздка была: дети до 12 лет бесплатно. Сейчас вот по этому положению было высказано там до 14 лет и так далее, но до 14 они работают, имеют другие права, другое участие, и было решено, значит, снизить вот этот уровень и сделать стандартным в соответствии с другими заповедниками. Вот. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы иқәгылаз азҵаарақәа раӷьырак рыдыркылеит. Алиас Корсаиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла абылтәы ҭаҭәарҭақәа зегьыҵәҟьа аус руама абылтәы аҟамзаара иахҟьаны? Иҟоуп еиԥҟьарада амашьына рныҟәцаҩцәа рымаҵ зуа, аха урҭ рҿы агәаранқәа шыҟац иаанхоит. Еиҳарак уи зыхҟьо ҳәа гәаанагарас иҟоу абылтәы нҵәар ҳәа ишәо рацәаҩуп. Аҟәа ақалақь абылтәы ҭирҭақәа руак аҿы аҭагылазаашьа ҭылҵаауан ҳкорреспондент Фатима Гергиаԥҳа. Аҵыхәтәантәи ҩымш ирылагӡаны абылтәы ҭаҭәарҭа аҭыԥқәа рҿы агәаранқәа шышьақәгылаз умбарц залшом. Уи еиҳарак иахҟьоит иахьатәи аамҭазы ҳреспубликаҿы абылтәы ҿыц иааргараны иҟоу ахьымаац азы. Иааидкыланы уахәаԥшуазар, ҳреспубликаҿы аус руеит абылтәы наплак дуқәа ԥшьба, урҭ рахьтә акы ҳәынҭқарратәуп. Дара абылтәы Урыстәылантәи ауп ишаарго, аха аԥхын аамҭазы абылтәы аазго адәыӷбақәа агәаран рықәгылара рықәшәоит, ауааԥсыра мҩанызго иаҳа аԥыжәара рырҭоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ауааԥсыра абылтәыда иаанымхарц ҳәа ишәаны, дара агәаранқәа рҿы игылоит. Ҳазрыцәажәаз ауааԥсыра излаҳарҳәаз ала, 10-15 минуҭ иреиҳаны агәаран иқәгылаӡам, ирласны ирышьҭуеит. Иара абылтәы аҟамзаара анырра шәнаҭама? Мы сегодня только спустились с Ткварчала. Выехали, и вот везде небольшие заторы. В общем-то, не так долго. Ну, мы в Сухуме живём. Сюда проехали заправиться. Услышали вчера, что бензин всё сложно, в очереди надо стоять. Вот, приехали. На Роснефти вроде как ещё больше машин, поэтому сюда приехали заправиться. Ну, очередь идёт достаточно быстро. Терпимо. А вы сейчас полный бак будете заправлять или как обычно? Ну, наверное, полный. Ну, как обычно, обычно полный, да. Уже третий день пытаюсь попасть на бензоколонку, не получается. Ну вот сегодня повезло, не так много машин, но отразилось очень негативно, потому что практически мало бензоколонок, азидовские вообще почти закрыты. Ну, Подорожник и некоторые по стране работают, Роснефть, допустим. Но всё равно очень негативно отразилось. Надеемся, что в скором времени будет новый завоз. А так, ну, терпим, что поделать, по-другому никак. Я буквально впервые за неделю заправляюсь, поэтому ничего особо сказать не могу. Давно ждёте в очереди? Минут 30. Пришлось искать заправку, чтобы где-то заправиться. Все заправки закрыты. Это не первый случай. Каждый раз лето приходит и дефицит. Сейчас вы полный бак будете заправлять или как обычно? У меня просто столько денег нету, как обычно, 20 литров. Иҟалап ас еиԥш абылтәы азымхара азҵаара акәымзаргьы агәаранқәа шьақәзыргылаз, ауааԥсыра иааҳарԥшуа ашәара акәзаргьы ҟалап. Атәыла анапхгара ари азҵаара ахылаԥшра арҭоит. Иааидкыланы ҳахәаԥшуазар, мышқәак рыла абылтәы азымхара азҵаара рыӡбараны иҟоуп, аха иахьазы ари азҵаара аартны иаанхоит. 17 шықәса рыҩныҵҟа раԥхьаӡа акәны Еиду Америкатәи Аштатқәа мап ацәнакит мраҭашәаратәи атәылақәа Қырҭтәыла акзаара иадгыланы, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи Урыстәыла арратә базақәа рыҟазаара иақәыӡбаны ирыдыркылаз аҳәамҭа. Ари ҟалеит 2008 шықәса рзтәи ахҭысқәа ирызкыз ООН ашәарҭадаратә хеилак аҿы. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ираклий Ҭыжәба ари ахҳәаа азыҟаҵо иазгәеиҭеит, аполитика аганахьала Америка администрациа ҿыц зынӡа даҽа дунеихәаԥшрак шамоу уаанӡатәиқәа раасҭа. Ақәыршҩы ӷәӷәеи аԥшатлакәа аҵлақәа хырыжәжәеит, афымца цәаҳәақәа ԥырыҵәҵәеит, амҩадуқәа ӡыла идырҭәит Очамчыра ақалақь аҿы. Еиҳаракгьы аԥхасҭа рацәоуп амшын аԥшаҳәа, апаркқәа иахьрыҵаркуа иҟоуп ааха зауз ахатәы ҩнқәагьы. Амш цәгьа иахҟьаны Пицунда ахш зауад иахьаҵанакуа 100 рҟынӡа анхарҭа ҭыԥқәа афымца лашарада иаанхеит. Аҟәа ақалақь Аиааира апроспект аҟны иаартуп амобилтә еимадара А-Мобаил аофис ҿыц. Араҟа ауааԥсыра ирымоуп аҭагылазаашьа ирҭаху атариф алхра, ирызцәырҵуа азҵаарақәа, ауадаҩрақәа рыӡбара. Иаархәар рылшоит атехника, еиуеиԥшым абжьгарақәа, аусзуҩцәеи дареи реилацәажәарақәа. Иахьа иаатыз амобилтә еимадара А-Мобаил ацентр хыԥхьаӡарала 14-тәиуп, аофис ҿыц аԥҵоуп абонентцәа рымаҵ аура арманшәаларазы. Аофис инанагӡо аҭахрақәа дырзааҭгылеит аимадара А-Мобаил аӡыргаратә ҟәша аиҳабы Асҭанда Ҷкадуа. Ҳарзыԥшуп ҳаклиентцәа, ҳабонентцәа, изҭаху зегьы, аимадара бзиа ҿазкырц зҭаху зегьы, насгьы уи адагьы ҳара ҳофис аҟны иархәар рылшоит мерч ҳәа захьӡу, насгьы атехника, аҭелқәа, еиуеиԥшым ихәыҷу атехника, насгьы ҳара иҳалшоит апереводқәа ҳәа захьӡу, аԥара переводқәа, аԥара ҳашьҭуеит Урыстәыла, егьырҭ атәылақәа рахь, Ҭырқәтәыла уҳәа егьырҭгьы. Абарҭ зегьы аус мҩаԥгатәқәа ҳофис аҟны иҟарҵар рылшоит ҳаклиентцәеи ҳабонентцәеи. Ари аофис аҭирҭатә ҭыԥуп мацара узҳәаӡом, араҟа дарбанзаалак ацхыраара иҭахоит атехнологиа ҿыцқәа хархәашьас ирымоу аилыргаразы. Имҩахыҵыр рылшоит зегьы, ҳабонентцәас иҟоу, насгьы иҟам, избан акәзар, ҳофис аартуп зегьы рзын, иҟаӡам Аҟәаа рзыҳәан ҳәа ус иаҳшаӡом, насгьы ара аимадара ада еиҭах иҟауҵаша рацәоуп, убри азыҳәан ҳабонентцәа рыдагьы егьырҭ ауааԥсыра изҭаху зегьы мҩахыҵыр рылшоит, зегьы ҳарзыԥшуп. Ацентр амаҵ азызуа аҭыԥҳацәа ирымоуп аԥышәа рнапы злаку аус аҟны, ашәахьа инаркны амҽышанӡа, ашьыжь асааҭ 10 инаркны 7-нӡа аофис ашәқәа аартуп. Ҳара иҳамоуп ҳара ҳтехника, насгьы експерти ҳареи еицаҳҭиуа атехника. Уи ада иҳамоуп ҳара ҳмерч, абар абыржәы иҿыцу амерч, ԥсышәала анбанқәа нҵаны, аелементқәа нҵаны, убригьы ҭҳажьуеит, аԥхынтәи аколлекциа ҳәа захьӡу абыржәы иҟоуп ҳаофисқәа рҟынтә. Насгьы Универсал банк атерминалгьы, банкомат ҳамоуп, аԥара ҭазҵо, иҭызхуа зҭаху зегьы абрахь имҩахыҵыр рылшоит. Иара убас ацентр аартра инамадан иазгәаҭатәуп ахархәара шазухо абонентцәа рзы иманшәалоу амобилтә интернет аласра 80% иацызҵо атехнологиа Pre 5G захьӡу. Насгьы иахьа иӡыраҳгоит Pre 5G ҳәа захьӡу аимадара. Уи иҿыцу, иаҳа иласу аимадара ауп. Насгьы иахьа идҳарбоит имҩахыҵыз зегьы, иарбан ласроу иамоу. Ҳара даара, даара ҳаигәырӷьоит ари аҩыза атехнологиа раԥхьаӡа акәны арахь иахьаԥаҳҵаз Аԥсны. Насгьы ҳгәы иаанагоит, ииасуа тариф Вайб ахь ииасуа иргәаԥхоит ҳәа, иҭырхуа зегьы, изхәаԥшуа зегьы ирласны, иаанымкылаӡакәа иахәаԥшны, абас гәахәарыла ирыдыркылоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аимадара А-Мобаил ааԥхьара ҟанаҵоит ауааԥсыра рахь, аофис ҿыц ашҟа имҩахыҵырц азы, араҟа урҭ рҭахрақәа рынагӡара иазыхиоуп ҳаамҭа иақәшәо аимадара атехнологиақәа рыла. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит аҵарауаҩ Гәында Анқәаб-ԥҳа лкандидаттә диссертациа ахьчара иазкыз аилатәара. Адиссертациа темас иамоуп аҭаацәалалареи ачара ауреи ирызку ақьабзқәа Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рыбзазаратә культураҿы ишаарԥшу. Ажәабжь иацылҵоит Елиф Фадлеиԥҳа. Гәында Анқәаб-ԥҳа лкандидаттә диссертациа атема машәыршақә иалымхӡеит. Уи аҵакы злаҵаулаз ала, акыр аамҭа аус адылулон. Аҵарауаҩ лусумҭаҿы лхы иалырхәеит имаҷымкәа аҿаԥыцтә ҳәамҭақәа еидызкыло алитература, аҭаацәаратә цикл «Ақьабзқәа», хаҵеи ԥҳәыси реизыҟазаашьақәа, аҭаацәаратә ԥсҭазаара, еиҳаракгьы ачарақәа рушьа. Сара акыр шықәса Ҭырқәтәыла сынхоит, уи 20 шықәса ҟарҵоит. Сынхоижьҭеи ихызбоз ала, иацы иҟаз иахьа иҳамбо иалагеит, аҽаԥсахуа иалагеит зегьы. Акыр здыруаз ауаа хәыҷы-хәыҷла иаҳцәыӡуа иалагеит, нас абри аҭоурых иазкны. Убри аҟынтәи аҭоурых аҿы иаанхарц азыҳәан ҳәа, убри сазхәыцуа салагеит. Ара исыдгыланы нас сҭаацәагьы егьи иҟабҵа анырҳәа, сара исҭахыз абри, уажәшьҭа иӡны, иӡраны иӡо, зегьы џьара ианҵаны иҟазар сҭахын. Џьара ианҵазар уажәшьҭа иӡӡом, ма аӡә даԥхьарын ҳәа схәыцит уи, аха ари акыр шықәса, 20 шықәса иреиҳауп саҿуижьҭеи, раԥхьа сзалага Иура Аргәын рыцҳа ила салаган, уи атема изаазгеит, абас абри иҩӡам, абри аҩыза атема, џьаргьы иҟаӡам, иҟасҵарыма сҳәан, ааи иҳәеит, усҟан дсыдгылеит, аха дахьымӡаӡеит. Нас Ҭемураз Авлиевич Ачыгәба уи ус еицаҳуан, аха уи аамҭазгьы даҽа проектк сыман аԥсуа бызшәа иазкны, шәҟәы ҭысыжьыр акәын, уи саҿын азыҳәан, усҟангьы аамҭа хәыҷык ицеит, ҳахьынӡаҿыз ус, иаргьы иԥсҭазаара далҵит шаҳҳәоз. Убас аамҭа цеит, акыр-акыр, аха уи аамҭа зегьы иналакны сара саҟәыҵӡомызт аусура, уа иҟоу аинформациа ааизгара, џьара анҵара, азҵаара, избоз исхамышҭыр азыҳәан. Анцәа дсыцхрааит, ахԥатәи уажәшьҭа Анчабаӡе Иури Дмитриевич абас дыҟоуп анырҳәа, ианиацәажәа, нас ааи иҳәеит. Уи ицхыраарала, акыр ицхыраарала, иҵарала, абри аусумҭа салгеит. Ус сҳәап, аха акыр аамҭа ҳаҿын, даара аамҭа цеит, нас шаҟантәи иҳаԥсахыз уи атәы сҳәаӡом, иаркьаҿтәхеит, избан акәзар, аинформациа даара ирацәан, убри зегьы ҟаҳҵар акәхеит. Жәытәнатә аахыс адунеи ажәларқәа рӷьырак ҵасны ирымоуп зыԥсҭазаара еилазҵо ачара рзура. Ари аҵас иахьа уажәраанӡа еиқәханы ааира иаҳнарбоит ауаажәлар рыԥсҭазаараҿы иааннакыло аҭыԥ. Ачара аушьа ахкқәа рҽырыԥсахуазаргьы, иара иныҟәнаго аҵакы еиҭакрада иаанхоит. Иахьатәи, иацтәи ҳтрадициақәа, иахьатәи ҳтрадициақәа, абри ихыҟоу адиаспораҿы иҟоу акультура шаҟа еиланы иҟоу, шаҟа иахкьысу, уантәи шаҟа ргаз, ҳа ҳтәы шаҟа аанхаз, убри зегьы адиссертациаҿы иаасырԥшыр сҭаххеит, абри ассимилиациа, урбанизациа ҳәа зырҳәо, убри шаҟа иҟоу абыжәтәи иахьатәи аамҭа азыҳәан убри аилкаара ҟалар сҭахын, нас Ҭырқәтәыла иаанхаз аҵасқәа рструктура еилкааны иҟазар сҭахын, иаанханы, избан акәзар, Аԥсны уи аҩыза уажәшьҭа ишыҟам здыруеит. Уа иҟоу ма ианҵаны иҳамазар сҭахын, убри ауп хықәкыс исымаз раԥхьа инаргыланы. Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуаа, сара изымбахц рацәаны избеит уа аҵасқәа. Нас ара иаҳхашҭхьоу ҳәа исыԥхьаӡо. Уа еиҳа ирацәаны избеит интерес змоу абри аҭацамҳарақәа, агьиқәа, абри аҭацамҳара, уи аҭаца заҵәык лакәӡам, аҿар рзыҳәангьы акыр иаԥсоу ҭыԥын, избан акәзар, аҿар уа иакәын ихеибабоз, ихеибадыруаз, қыҭақәа еизон, еибадыруан аҿар, уа ихыхәмаруаз, ииҭаху, дызҭаху егьи урдыруан, убас акәын нас ишыҟоу. Уажәтәи аамҭазы уи аҩыза ара егьыҟам, уа егьыҟам, ҳҿаргьы хәыҷык ирыцҳасшьоит, урҭ рзыҳәан убас ҭацамҳарақәак ҟаҳҵар, аха уи ахьӡ аҭацамҳара аибадырра заҵәык акәӡам, ус иануҳәогьы аиҳабацәа ргәы иалсуеит, избан акәзар аҭацамҳара даҽакгьы аанагоит уа. Аҵарауаҩ лусумҭақәа шьақәгылоуп аиҿырԥшрала, иаалгоит акымкәа аҿырԥшқәа. Иҭылҵаауеит Ҭырқәтәылеи Аԥсни инхо аԥсуаа рчара ушьақәа реиԥшымзаара. Ас еиԥш иҟоу аусумҭа аԥсуа ҭҵаарадырразы аҵак ду амоуп ҳәа азгәарҭон аусмҩаԥгатә иалахәыз аҵарауаа. Аԥсуаа ҳҿы натә аахысгьы аҭаацәара аԥҵара, аҭаацәара алалара, аизҳара иадҳәалоу азҵаара акырӡа аҵазҵазкуа хҭысуп, ихадоу аԥсуара рҟынтә знеишьоуп. Аҭаацәара аԥызҵоз есқьынагьы ихы ӡырганы иҭаацәа рҟны иҳәаӡомызт, анкьа амҳара дыргылон, иҩыза иқәла рыла иҭаацәа ираҳартә иҟаиҵон. Ҳара ҳҭоурых бзианы ижәдыруеит, 150 шықәса раԥхьа Аԥсны иҟалаз арыцҳара ҳаҩнашеит. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рбызшәеи рҵаси мырӡкәа иахьа уажәраанӡа иааргоит. Сара зныкымкәа, ҩынтәымкәа ачарарақәа сақәшәахьеит. Уи ачара ауреи аҭаацәарала ирызку хәыҷ-мыҷқәак саргьы сазҵаахьеит. Акырӡа аҵанакуеит, иахьа адиссертациатә усумҭа аԥҵаны ҳаԥсуа ҭҵаара институт аҟны изыхьчо Гәында Владимир-иԥҳа Анқәаб қыҭацыԥхьаӡа дҭаахьеит, уи ачара аура, ачара аурадагьы аҭаацәара ала аҭыԥҳа лҳәара иаҵанакуа акырӡа излеиԥшу, излеиԥшым рацәоуп. Аиԥшымзаара ҷыдақәа лдиссертациа уаԥхьан еилургар, хымԥада, аҿыцрақәа убоит ажәытәгьы аҿатәгьы. Илыдысныҳәалоит иахьа изыхьчаз, аҭаацәара алалареи ачара ауреи иаҵанакуа ажәытә аахыс аԥсуаа иныҟәыргоз аҵас еиқәырханы, убри еихаҳҳауа, хыԥхьаӡарала ҳрацәахо, аԥсуара ныҟәаҳго аилкаара ҳаман Анцәа ҳҟаиҵа. Адиссертациа ахьчара иалахәыз аҵарауаа Гәында Анқәаб-ԥҳа лнапы злаку аус аҿы аманшәалара лзеиӷьаршьеит. Елиф Адлеиба, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, нанҳәа 22 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ишоурахоит, ақәа леиӡом, уахынла 18-23, ҽынла 28-33 градус, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.